Sí, pues. Vamos a grabar un poco, hermano Segundino. Está bien, hermano Mauri. Vamos a transmitir también. A ver, secretario de Justicia, te voy a pasar. El hermano. Un saludo, mandale. Un saludo, mandale. Secretario de Justicia. Bien, hermano Mauri, por parte del secretario de Justicia, un saludo, pues, jallalla en Machaq Mara. Jallalla, hermano. Gracias, hermano. Primeros rayos del solar, pues, katuqkañäni, pues. Participan toda la comunidad. Está transmitiendo. Hermano, esos son los restos que tenemos arqueológicos. Son pilares de piedra. El lugar de Titimán. Este es Titimán. El centro arqueológico. Centro arqueológico de Villapun. Hay que enfocar este Titimán. Pero lo han hecho volar. Buenos días, hermanos, hermanas. Estamos transmitiendo a nivel internacional en este momento desde Jachapuni, Gran Puni, municipio de Escoma, provincia Camacho. Hermano Francisco, San Jerónimo. Sí, está. Sí, estamos transmitiendo. Ahí está el tío Jorge. Los hermanos. Este monolito habrá tenido inscripción, ¿no? Debe tener inscripción, ¿no? Sí. Hermano Mauri, ahí podemos ver si son las reliquias de Titimán. Todas esas son las reliquias. Gracias, hermano Segundino, por esta transmisión. Estamos observando. Son un poquito ya totalmente. Lo que debe ser, Es de lo que es la cultura de Tiwanaku, Omasan. Son pilares de piedra que están insertos dentro del templete. Listo. Hasta 9 vamos a estar aquí. Listo. Venimos. Este sale mejor, ¿no? El amanecer. ¿Qué te parece? ¿De dónde están? ¿Qué? ¿Ellos? En Uruguay está el este. Uruguay. Uruguay. Pero están viendo de todas partes del mundo, hermano Segundino. Desde todas las partes del mundo están transmitiendo. Espera, ahora sí. Uno, dos y tres. Uno, dos y tres. Ahí está bien. Ah, está bueno. Se manda. Autoridad cantón Villapuni, niwaka kawkitixa Chapuyo, Titimani, Reina cantón Villapuni. Mayni autoridad jilampi parlt'añäni, a ver, autoridad. Tata Inti jay ukaruka tuqañataki aka Willka Kuti, kawkhantixa jiwasanak costumbrenakasa, aka aymara, ukanaka sarqataski, jay ukhamaw katuqt'ataski, hermano Jorge. Walik, walik, chiqpachan jay ukhamawa, de Gran Puna, a ver, kamisaki, arunt'asiñäni, waljaniwa. Buen día, hermano Jorge, buen día. Nayax arumt'añ munarakiwa, kullakanaka, jilanaka, aka provincia Camacho, municipio de Escoma, Central Agrario Villapuni, jay ukaru, ¿no? Nanakaxa mä costumbre, nanaka katuqt'añataki aka solsticio, Willka Kuti, jay ukaru. Ukatawa nanakaxa aka lugar centro arqueológico Titimani satawa, ¿no? Ukana nanakaxa reunisipxta, entonces, ukachawa nanakaxa ukaru arumta, jumanakaru purinipxsta, jichhüru uksarusti, mara jiwasax sartana. Bueno, jallalla pues a todos los hermanos, hermanas. Walik, walik, jay ukhama. Bueno. Jallalla, jallalla. Jallalla. Taqinpacha kankapxi, ukanakaru mä renta purt'ayata taqpachaniru, ukhamarakiwa Escomarusa honorable alcalde juparus purt'ayatarakiw arumta, anchhita jupanakaxa luqt'askarakpachawa Puraquy patana. Ukhamaw jila periodista, aka machaq mar amtkäwixa. Taqinisa, taqi jilatanakasa k'uchiki churux qamt'asipxañäni. Walik, walik jilatanaka, ukhamata jallallt'asipxañäni, jallalla Cantón Villapuni. Jallalla. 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 Jallalla, municipio de Escoma. Jallalla. Jallalla. Kullaka Graciela, jutitamapanay. Aka tantasipta nanakaxa, kawkhatixa Qullu Titimani, zona arqueológica Tumbillapuni katuqini. A ver, aka Radio Venezuela, jaya markasinakaru, ¿no? Argentina, Brasil, Estados Unidos, España, kunama jaya markanakaru, Radio Federación Qhana. Ahora, qhanqanakaru jilata Germán Chami, Juan Pablo, jilata Germán, arump'añäni, aski urukïpanay. Bueno, aski urupan jilata Jorge, taqi radio ist'arinaka, ukhamaraxa, aka 5532 marawa amtasisktana, aka cinco siglos, 1492 ukat jichhakamaxa, 532 años, ukhaw amtasisktana aka machaqa mara, taqi tuqinsa ukhama jumanakaxa amt'apxarakchachata. Jilata Jorge, ukham amtayañäni, wali kusisiñawa, jichhüruxa energía positiva sistanwa, aka Vilcatata, mistunkan ukapachasti katuqtañäni, aka marasti achunakasa, wiranakasa, kunas sumakir askinkirkïpanay jilata. Jilata Germán, parece que jani ukhamaki Vilcatatas uñjirjamäktan, q'ala urpun ch'aqantat ukhamaki. Jis ukhamawa, ukhamäkipansa mistuniniwa, jiwasaxa janchisasa, wilasasa, ukaru katt'ayatarakiwa Pachamamampi, uka jiwasax katuqt'askañäniwa, jiwasax janiwa alix inayänak yanaskanti, janiw yatiqirïktanti, jan ukasti aka laq'a Pachamamata, achachilasat kutirïtanwa, ukat amtasktana, 5532 ukhama. Kunatsa, jilata Germán, aka qullur jutpachätanxa, ¿no? Porque histórico jay ukhamarakipï, wali amtañarakipï, munañan ukhamarakiwa. Jis ukhamawa jilata, aka Titimani lugaraxa, mä juk'ita aymaratsa juk'ampach nayrapachawa, aka culturaxa chiripa, uru chipaya, uksat jutirïtan jiwasaxa, ukat qhiparuwa purisinki aymara, ukat jiwasaxa, mä juk'ita jilpacha maranak apnaqastana, kunamayatix jiwasaxa jichhaxa aymarjamaw amtasisktana. Ukampirus aka cultura chiripa, ukaw akatani, ukhamaraki uru chipay jiwasanakaxa uru aka qutat laqat, qutat jakasirïtan jila, ukhamawa. Quta jak'ankaraktanwa, ukampinsa aka tiemponakanxa challwas katt'asipxarak, ukhamakiw. Ukatxa challwax q'alat ukhamjamakïxarakiw, janiki challwax. Ukhamaw jila, ukhamaw jiwasanakaxa uru aymara, ukhamäsnawa, aksa tuqinxa, ukaw amtasistan jichhüruxa, ¿no? Aka uru aymara, jiwasaxa urunaka aka qutanktan, ukat challwaxa, jiwasanxa aka ictícola sistan uksa tuqit mä juk'it pisinktanwa, ukatxa, ojalá qhipa maranakanxa, kunjamatix nayrapachanakaxa, uru ukham qamasirïtätanxa, ukham jiwasanakax aymaranakjam qamasiskakiraksna, Jorge. Waliki, tukt'añatak arumt'asiñäni, Camacho provincia Chuquisaquito, uka kipkaraki yaqha jaya markanakas Chuquisaquito. Jilatanaka, kullakanaka, aka provincia Camacho, qawqha markanakansa tantasisktana, qawqha patanakansa mistusktana, ukanakarusti jallallt'atäptawa, machaq maräpana, aka taqikunamp jiwasa aka Pachamama, Willkatatas kuyapayarakispa. Waliki, jay ukhamata, jilata Rogelio, qamatakaraki, Hermano, te voy a presentar al hermano que nos va a ayudar un ratito, nos va a colaborar. Ya, hermanito. General de Gran Puni. Gran Puni. Relación. Relación Villapuni. Relación Villapuni. Villapuni, relación. Ahora sí, ya está bien. Ahora sí ya te escucho. Ahora sí puedes saludar. Aski urukïpanaya, jilata. Bueno, aski urukïpana, jilata. Jilata, como, kamisakimaki, qhatastanwa aka provincia Camacho, cantón Villapuni uksa tuqina, anchitaxa paskat'ayapkiwa, willkatatas ñiyaw ñax jalsuniwaykarak, jay ukhamäkasinxa, anchitanxa autoridades jupanakaxa mayacht'asipkiwa, mesad luqt'añataki, ¿no? Pachama luqt'añataki. A ver, uñjaña, mamanaka, kukitasa, ukakipkarakiwa, a ver, kawkir autoridades parlt'awayaspa. Nayraqata maestro, jilata maestro, kamisaki kunjamaki, aksankarakiwa mayni maestro. A ver, jilata Juan, aski alwakipan arumt'asiñäni. Jumarus ukhamarakiw, jilat periodista. Jichhür amtkawsina, kusma kusisiwi qalltkañataki, autoridadnakaxa k'inthu apt'asisipki, permiso apt'añataki. Aka ukhama uka jach'a Titimani mallku uka patanxa amt'ataski dirigentenakampi taqpacha jilatanakampi. Municipio de Escoma, Willapuni ukatxa pastanipxi aka amtiri. Jilata periodista. Jay ukhamatawa chiqpachansa mä masiwayapkaraki aksa tuqinxa, y awira mayt'asirakiñäni. Hermanos, hermanas, muy buenos días. Aquí estamos desde la provincia Camacho, de cantón Villa Puni. Por lo tanto, estamos empezando ya a hacer la mesa, ¿no? Las autoridades están aquí, obviamente, las tres comunidades, Villa Puni, Gran Puni, Uyumachi. Aquí tenemos nuestro hermano Germán. Estamos seguramente con él nuestras costumbres. Hermano Germán, nuevamente, muy buenos días. Estamos en vivo, en directo. Nos están escuchando en diferentes lugares de esta planeta Tierra. Buenos días, hermanos y hermanas. Jallallapxam jichhüru, ukhamawa aka Titimani patana nanakaxa aka mä mesa wakt'ayata, aka Pachamama amt'asiñataki, ukhamaraki willkatatar katuqt'añataki. Taqi comunidadathaw mist'anita, Villa Puni, Gran Puni, Machi, autoridadanakampi, ukhamaraki markachirinakampi, jilata Jorge. Hermano Germán, nos están escuchando allá en Uruguay, es un periodista, hermano también de Sudamérica, entonces podría ser en español. Muchas gracias, hermano Jorge. Un saludo muy cordial desde aquí de Bolivia, este rinconcito de la patria, donde es Villa Puni, cantón Villa Puni. Estamos aquí en el lugar sagrado, a Titimani. Desde acá les enviamos un saludo, un abrazo fraternal, porque ustedes también, nuestras culturas se han extendido en este planeta Tierra. Nosotros como aymaras, como quechuas, y asimismo saludarles a ustedes, hermanos uruguayos. Hacer de esta manera, estamos ya empezando con nuestros usos y costumbres de nuestras comunidades aquí en la provincia de Camacho. Tal vez alguna pregunta, hermano. Bueno, sí, hermano, aclarar que estamos transmitiendo para muchas partes del mundo también, como en Europa nos están viendo, nos están viendo en España también, nos están viendo en diferentes partes de Bolivia. Y bueno, yo nací ahí también en La Paz, entonces sí, soy también de Collasuyo y de Bolivia también, hermano. Un abrazo grande, muchas gracias por esta transmisión. ¿Cómo se está sintiendo allí la energía, hermanito? Bueno, aún todavía aquí en la provincia de Camacho, en La Paz, Bolivia, está nublado. Posiblemente, tal vez no veamos el sol, ¿no? Está encapotado, está nublado. Y al mismo tiempo también hace bastante frío a estas horas de la mañana, ¿no? Por eso las autoridades están con poncho, con llucho, con sombrero. No sé, sería posible, a ver, aquí tenemos un hermano, tal vez podría hablar en inglés, porque nos están escuchando en diferentes lugares de esta planeta Tierra. Si no se puede, dice, ¿no? A ver, ahí, comata, a ver, están dando en este momento la mesa, ¿no? A ver, vamos a ver. Aquí, ahí están las botellas, la coca, alcoholcito. Bueno, pues, son costumbres de nuestras comunidades que esta mañana le están dando. A ver, hermano central, jumampi parlxatañäni, kunaxa markanakan, a ver, sutimasti? Walikiwa, buenos días. Antes, jallalla, compañeros de ukhamaraki radio, no sé, kuna radio chixa. Radio Melodía. Radio Melodía, jiwasaxa, aka jichhüru 521 años jawq'achaw jilapachach, pantasiris, disculpa phitata, ukha amt'asip nanaka aka lugar Titimani, Central Agrario Villapuni, o quinta sección, Escoma, provincia Camacho, jawq'at nanaka parlt'anipxta kullaka, ukhamaxa nanakaxa aka willkatataru katuqt'apxta, ukhamaraki taqi autoridadanaka akanti, ukhamaraki jumanakas katuqt'apxam, kawkhans ritualanakas utji ukanaks amt'asiñäni, ukhamapanay, jallalla compañera. Jallalla, jallalla, jallalla. Villapuni. Jallalla. Bueno, ahora sí. Aquí estamos con nuestro hermano Secundino Chambi. Hermano Secundino, muy buenos días. Ahora sí, nos estamos contactando con nuestro hermano que es de Uruguay seguramente, ¿no? Sí. Bueno, primeramente, muchas gracias por la transmisión, hermano Jorge. Gracias. Primeramente, muy buenos días, hermano Mori, hasta allá. Estamos aquí como nos has pedido que hagamos la transmisión directamente de nuestras costumbres, esto que queda arraigada desde las raíces. Estamos aquí en el lugar de Titimani, es un lugar arqueológico que no es muy conocido, pero yo creo que en estos tiempos vamos a hacerlo conocer más. Solamente eso, hermano Mori, que has visto la transmisión que estamos realizando. Solamente un saludo fraternal hasta allá. Así es, de esta manera ya nuestro hermano uruguayo nos está viendo allá y aquí están las autoridades también. A ver, un poquito más quisiéramos comentar, hermano autoridad. Aquí está nuestro hermano René Yana. Muy buenos días. Estamos en el Cerro Grande de Cantón Villapune, Titimani, es una zona arqueológica también. Bueno, antes, muy buenos días, Radio Herbol, y gracias a esta comunicación, ¿no? Hermano, un país que es de Uruguay, un saludo revolucionario esta mañana que estamos un poco realizando Año Nuevo Aymara, ¿no? Entonces, casi que estamos todos los autoridades presentes para estar un poco dando aquellos rituales en diferentes de Bolivia, ¿no? Entonces, de un saludo más, una vez más, esos son los costumbres, los ritos, muchos aquellos que estamos realizando. Saludos aquí de la provincia Camacho, de la cantón Villapune, comunidad Villapune, hasta más allá a Uruguay. Muchísimas gracias, hermano. Un saludo. Jallalla, hermano. Esos son los saludos, hermano Mo, desde Uruguay. A ver, aquí está nuestro hermano Heraclio también, ¿no? Seguramente, tal vez, no me he comunicado en primer lugar. Ahí está nuestro hermano Heraclio. Muy buenos, hermano. Muy buenos días, hermano Mori. ¿Cómo está en Uruguay, hermano? Un saludo. Jallalla, hermano, hasta allá. Jallalla. Hermano, buenos días. No, ukhamaraki, aka provincia Camacho, departamento de La Paz, uksana, ¿no? Municipio de Escoma, quinta sección. Ukhamaraki, aka lugar sagrado arqueológico, Titimani, ukhankasik nanakaxa. Ukata aka costumbre nanakanxa utji, hermano Mori, ukhama nanakaxa, aka Willka Kuti ukaxa nanakax celebrapxta, ukhamaraki, nanakaxa Año Nuevo Aymara solsticio uka apt'asipxta. Un saludo, jallalla, hermano. Bueno, jallalla, jallalla, hermano Mori, ahí nomás estamos, ¿no? Ahí está nuestros hermanos dando esos costumbres rituales que tenemos aquí en la provincia de Camacho. Tal vez algo más, hermano Mori. Sí, ahí Mercedes, que también está acompañando, estaba queriendo hacer una preguntita. Mercedes, no sé si estás ahí todavía con tu mano levantada, si querías hacer una pregunta, o Fanny, tal vez, por favor. Tal vez, hermanos, si nos pueden hablar un poquito más de Titimani. Ya, está bien, hermano, está bien. A ver, vamos a preguntar a nuestros abuelos, algunos ya se han muerto ya, pero tenemos a alguien que nos puede comentar de Titimani, porque este cerro es histórico también, ¿no? A ver, hermano Bautista, kawkhanktas, a ver, Uruguay markatawa mayni jilaxa palt'anistu, ¿no? Aka uñkat'askayät, ukankaskaraktaw ukata. Siwa, Titimanix kunats, kunats Titimani saptax siwa, arxayt'apxit siwa. Jilata Mori. Mori. Aka santuario Titimanixa mä sitio arqueológico ukhamawa, uka patan nanakax jikxatasipxta. Costumbre luqtañataki mä ritual, mä suma mara sarañapataki. Hermano, acá este ritual que esta mañana intentamos dar es para buena marcha, buena salud, para buenos negocios. No sé si estarías enterado de este santuario Titimani. Es un sitio arqueológico, un santuario grande, bastante, bastante conocido de todos los pueblos. Este Titimani sitio es un, ¿cómo se puede decir? Invencible, que nadie no puede vencer ni ganar. Por eso recordamos en este Año Nuevo Aymara, hermano. A ver, hermano More, a ver, les voy a mostrarles algunos monolitos que está ahí adentro. Vamos a conocer, a ver. Nos estamos acercando, hermano More, ¿no? Ahí tenemos monolitos aún todavía en esta zona arqueológica. Ahí está, hermano. Ahí estamos viendo, ¿no? Aquí es donde dieron esta mañana esa waqt'a, ¿no? Y también tenemos allá, hay nuestros hermanos arqueológicos que descubrieron este lugar, pero hay varios. Estos son los restos que se quedaron en este lugar de Villapuni. Por eso ha sido llamado Cerro Arqueológico Titimani, ¿no? Y también ahí están nuestros hermanos, también dando ese sacrificio, ese waqt'a, aquí en nuestra comunidad de Villapuni, como también ya estamos esperando la salida del sol, pero aún todavía está nublado. Tal vez alguna pregunta más, hermano More. Eso nomás sería, querido Jorge, tal vez, no sé si esperar a que salga el sol y ahí eso sería nomás, hermano querido Jorge, muchas gracias por la transmisión. Yo soy boliviano, ya nací en La Paz, pero estoy viviendo aquí en Uruguay temporalmente, pero ya estoy yendo a Panamá también a hablar con los hermanos de Guna Yala, todos de Abya Yala, ¿no? Entonces, así, hermano Jorge, y también hermano Segundino, en algún momento nos podremos abrazar y estar ahí también con ustedes, hermanos. Muchas gracias, hermano. Lo esperamos. Como nos ha comentado que va a estar en agosto por aquí, por Bolivia, le esperamos con los brazos abiertos de aquí, desde el Central Villapuni, la comunidad Gran Puni más que todo, hermano. Muchas gracias. Un gran jallalla, hermano. Gracias por esa transmisión importante y estamos aquí conectados. Muchas gracias, hermano More. A ver si es que sale el sol. Vamos a intentar de conectarnos, hermano. Será una felicidad hoy día, tú también en Uruguay. Pase muy bien en este Año Nuevo Aymara. Bien, muchas gracias. Ustedes también que estén muy bien. Un abrazo grande de toda la comunidad Pacha Saraya Yatiña, Red Wiphalas, UTV y todas las comunidades que estamos acá. Muchas gracias, hermano. Muchas gracias. Jallalla. Hasta pronto, hermano More. Hasta pronto. Jallalla. Jallalla, jallalla. Muchas gracias. Bueno, esa fue nuestra transmisión. Muchas gracias. Que sea el inicio de un nuevo año, un nuevo ciclo solar para el bien de toda la humanidad, para el bien de toda la vida misma en todo el planeta, y que podamos seguir construyendo estos caminos y hacer estas relaciones, estos tejidos para el bien de la vida misma. Y eso es, no sé si tal vez alguien más quisiera decir algo, Mercedes, Fanny, para iniciar con muchas buenas, digamos, sensaciones, emociones, este tiempo que es muy importante. Entonces, ahí hemos tenido a nuestros hermanos y hermanas desde Jachapuni. Un gran jallalla a todos y gracias por haber seguido esta transmisión. Jallalla.